Umsana makulu na n'wina la umsana swipika swa n'wina makhwela a mo swi swa ku hi chikelele fana ni wangu xibamu xa makuluna Christian makwenu wa ka mehe mama vashaniseka vana va misava leyi mama vashaniseka vana va misava leyi mama vashaniseka vana va misava leyi mama vashaniseka vana va Yehova mama vashaniseka vana va Yehova va yi vona mama munhu wa tswaliwa ni leyi munene ka misava swi ta cincela kwini ku yena hi tikongondwena munhu wa tswaliwa ni leyi munene ka misava swi ta cincela kwini ku yena hi famba ngondwena munhu wa tswaliwa ni leyi munene ka misava swi ta cincela kwini ku yena malaka ka mabhimu ya yena mun'wana nga mu kuma yi nge tokwa a titeki aye o swi lava mama mina ndzi nga siwe vakokwani mun'wana nga mu kuma yi nge tokwa a titeki aye o swi lava mama mina ndzi nga siwe vakokwani mun'wana nga mu kuma yi nge tokwa a titeki aye o swi lava mama mina ndzi nga siwe vakokwani u tsatswa yini ku vona makwenu wa wena a famba a xaniseka ku vi wena u famba hi timovha u tsatsiwa yini ku vona mamani wa wena a famba maxibunda ka xitsongo kwandi wena u ni mali u tsakisiwa yini ku vona xaka la wena mali hlaleliwa lomu tirhuweni xibamu xa makuluna lexo mfana wa magugu ma mi tivela kwalaho ni ku hayi khona mi ta swi dya a hi zameni ku gina nyana kola va ku ni ve ni khanelela hi nomu pora ni mi byeletela a swa swinyingi yingisela mensaje u ta ku byeletela kakakula yeva teka ni ku hi xona xibamu xa makuluna lexo no ni rungula makwenu wa mina Christina makwenu wa mina lweyo ne u nge wutisi wo ta ku swilo ro swi ngheneliwile mfana wa mina Jene a ti khomi phatsi kwalaho u nga ti tsikeleteli ku loko u ti tsika vanhu na vona va ta hela morali ya vana ni mangi ya kwalano ni xikhani ni wile kona hale nkoxeni tichikoni mama vashaniseka vana va misava leyi mama vashaniseka vana va misava leyi mama vashaniseka vana va misava leyi mama vashaniseka vana va Yehova mama vashaniseka vana va Yehova va yi vona mama munhu wa tswaliwa ni leyi munene ka misava swi ta cincela kwini ku yena hi tikongondwena munhu wa tswaliwa ni leyi munene ka misava swi ta cincela kwini ku yena hi famba ngondwena munhu wa tswaliwa ni leyi munene ka misava swi ta cincela kwini ku yena malaka ka mabhimu ya yena mun'wana nga mu kuma yi nge tokwa a titeki aye o swi lava mama mina ndzi nga siwe vakokwani mun'wana nga mu kuma yi nge tokwa a titeki aye o swi lava mama mina ndzi nga siwe vakokwani mun'wana nga mu kuma yi nge tokwa a titeki aye o swi lava mama mina ndzi nga siwe vakokwani xibamu xa makulunexi laha ku nga ni xipika kona ni ku rhandza kwalaho hi nge khwani ndzwana wa yi twa ndzwana leya ku ya le kaya leya ku loko yi twanyana ku nuhelanyana marhambu se na mina u lomu ku nuhelaku ko xipika ni ya koseyo twana vitu lelewa ku baxa wa ku xibamu xa makuluna laha ku kiniwaka kona ku rhandza